تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ДӀаяхача урокагахь вай дийцар сага выбор йолаш хилар, тӀаккха лаьво хьаюжа Ӏамал хьакхоллар АллахӀ хилар, цхьабакъда къематдийнахьа цунна лур жоп, цо жоп ше яьча выборах лургда аьлар вай. Тахан дувцаргда вай цу иман долча наха АллахӀа ялсмале бекхам бар. И кераста наха или же Ӏоасал йолча наха Ӏазап далари, цун хьукам фуд, сенна деш да из. Дала иман долча наха чӀоагӀо яьй шийгара камаьршонцеи къахетамцеи. Царна АллахӀагара гешт дар хургда, йоккха йоал хургья. Иштта кераста нахаи Ӏоасал йолча нахаи Дала кхерам тессаб, царна Ӏазап хургда аьнна АллахӀагара. Лозуш дола Ӏазап хургда аьнна. Из дуккха Къуръан аяташка хьадоагӀаш да, сая вагоцаш. Масала, из Къуръан аят да-кх: «فأما الذين كفروا», хӀаьта керастал даь болаш бола нах. «فأعذبهم», аз Ӏазап лургда царна, йоах Дала, «عذابا شديدا», шога Ӏазап. «في الدنيا والآخرة», дунен чухь, къематдийнахьа. «وما لهم من ناصرين», гӀончо хургбац хьона цар. Дала йоах тӀаккха: «وأما الذين آمنوا», иман дилла бола нах, «وعملوا الصالحات», дика Ӏамалаш даь бола нах, «فيوفيهم أجورهم», Дала шортта йоал лургья царна, царна йоал кхоачашъергья цо Дала. «والله لا يحب الظالمين», Дала зуламхой безаш вац цунна. Из Къуръан аятагахьа, Къуръана чухьа, пайхамара суннатагахьа къаьгга хӀама да-кх из. Из, более того, цул совгӀа берригача иман долча наха иджмаӀ да из. Не то, что Ӏалим нах, а Ӏалим бараш, дийша бараш, боацачар, ший мел болчар иджмаӀ да, барт тайнаб цу хӀаман тӀа. Цхьаккха тайпара хилаф яц царна юкъе, разногласие яц царна цу хӀамангахьа. Цу иман дола сага, цунна маьл Дала лургба, цунна маьл цо хьаяь дика Ӏамалаи, и цо иман диллар бахьан долаш. А Ӏоасал яь саг вий, цунна Дала Ӏазап лургда ший Ӏоасал бахьан долаш. И саг Ӏоасал яь саг, цо тоба дой, из дехке воале, Дала тоба къоабалдергда цун. Ахьли сунна вал джамаӀа гарга довзаш хӀама да-кх хьона АллахӀ ший куц долаш ва аьнна, ирадат яхаш дола куц. Хьал Даьла куцаш вай дувцача хана дийцар-кх вай, ирадат яха куц да цун воля яхаш, абсолютная воля, неограниченная. Из цун АллахӀа лар дий, кхоачаш да, цхьаккха тайпара доазув долаш дац аьлар вай. ТӀаккха. И аз вай хӀанз сенна хьоахаду аьлча, АллахӀ цхьаккха хӀаманца низ баь вац хьона яхар да из. АллахӀ цхьаккха хӀамано обязывать вац АллахӀ цхьан хӀаманца. Никто ничем его не обязывает. Цудухьа вай оал из, мутӀахьа хиннача наха маьл балар хьукмагахьи, Ӏоасал яьча наха Ӏазап далар хьукмагахьи АллахӀа цхьа хӀама важиб дац аьнна. ТӀаккха мишта хул цу АллахӀа хӀама важиб, мишта ду АллахӀа, хӀана аьлча бакъ волаш вола Даьла из ма вий. Шийна Ӏибадат хьакъ долаш, шийна Ӏибадат доагӀа доагӀаш вола АллахӀ из ма вий. ХӀана аьлча цунна доалагахьа лела мишта лела цо лаьрхӀа дола хӀама мара. Мишта хул из тӀаккха цхьан сага, особенно сага, лай волаш вола сага, хӀаманца обязан мишта хул из АллахӀ. Пайхамарагара, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьадис да. Пайхамаро аьлар, Ӏалайхи ссалату вассалам: «سددوا وقاربوا وأبشروا». Шоай Ӏамал хьатоае, Ӏамал нийсъе, АллахӀа гаргало Ӏамал ярца. «وأبشروا», кхаъ ба шуга. «فإنه لا يدخل أحدا الجنة عمله». Цхьа саг ялсмале вугаргвац хьона цо яь йолча Ӏамало. «قالوا», аьлар цар: «ولا أنت يا رسول الله». ХӀай Даьла элча, хьо вугаргвеций, хьо вугаргвеций? «قال», аьлар цо: «ولا أنا», со вугаргвац. «إلا أن يتغمدني الله بمغفرة ورحمة». Дала сона гешт де, къахетам бе со ца воде, аз яьча Ӏамало со ялсмале вугаргвац. Имам Бухаре ва из хьадис дийцар. Так. Укхаза хьахайташ да-кх хьона, иман диллача наха из маьл хилари, из цар заслуживать ду аьнна дац из, царна хьакъ долаш ба уж аьнна дац из. Из АллахӀагара камаьршонца да. ТӀаккха цул совгӀа вай я, моллагӀа болх бий Дала хьабеш бола болх, укх вселеннагахь лелаш бола, из АллахӀа ларца ба хьона. Цун Ӏилманца ба, низаца ба, цун хьикматаца ба, мудростаца. ТӀаккха АллахӀагара хьа мел даьнна дола хӀама, то есть Дала вайна хьа мел даь дола хӀама, дика дале, во дале а, моллагӀа дола хӀама хоза да, дика да. Дала шийна лайча хӀама хьаду, Дала шийна лайча ца деш а. Цхьан саго хӀама обязать ве йиш яц АллахӀ. Пайхамара аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший цхьабола мехкарашка: «قولي حين تصبحين», хьай Ӏуйранга йоалача хана алалахь: «سبحان الله وبحمده», АллахӀ цӀена ва-кх, хоастам ба-кх цунна. «لا قوة إلا بالله», низ бац хьона АллахӀага мара. «ما شاء الله كان», Дала лайнар хьахиннад хьона, «وما لم يشأ لم يكن», АллахӀа лайна доацар хиннадац хьона. «فإنه من قالهن», уж дешаш аьнна волаш вола саг, «حين يصبح», Ӏуйранга воалача хана, «حفظ حتى يمسي», сайранга воаллалца лораваргва хьона. «ومن قالهن», уж аьнна вола саг, «حين يمسي», сайранга водача хана, «حفظ حتى يصبح», Ӏуйранга воаллалца лораваргва хьона. Абу Давуда из хьадис дийцар. Дала Къуръан чу йоах: «لا يسأل عما يفعل وهم يسألون». АллахӀага хоаттац хьона цо даь долча хӀаманах, хӀана даьд, сенна даьд. Цунгара спрос яц хьона. Цхьабакъда нахагара хургья хьона спрос, АллахӀ вайга йолаш. Из цу лаьшта, из мутӀахьа хилар бахьан долаш Дала из маьл балар, вай аьннача беса Дала царна баь къахетам ба, камаьршо я. Цар заслуживать ду аьнна, царна хьакъ долаш ба аьнна дац из. Из лаьво хьа мел йолаш дола хӀама дий, мел чӀоагӀа мара лай я, дика Ӏамал еш из мара ца хилара. 24 часа годами из АллахӀа Ӏамал еш, АллахӀа Ӏибадат деш из мара ца хилара, Далла гарга цхьаккха тайпара мах бац цун. То есть ничто да из, хӀана аьлча АллахӀ хьашт вац цу Ӏибадатага. Из цу Ӏибадата, на самом деле, ший гӀулакха деш да цо из. Дала тӀаккха къахетам бой цунна, маьл хургба цунна цох. ХӀана аьлча, вай хӀанз лай вий, лай, ший господин ва цун, вий, аьла ва цун. Цу лаьво хӀама заслуживать дой цо господина хьалхашка, цу аьла хьалхашка? Аьла обязан ма вац цун цхьан хӀаманца, вац. Цхьабакъда цу аьло фу де йиш я цун? Ший инициативах, ший къахетамца цунна хӀама яла йиш я-кх цо. Иштта да хьона из. АллахӀ Даьла ва, Даьла ший лаьшта хӀаман обязан вац цхьаккха тайпара. Из белгалду вайна, да, Абу ХӀурайрата дийцача хьадисагахь. Пайхамара аьлар, Ӏалайхи ссалату вассалам: «لن يدخل أحدا عمله الجنة». Цхьа саг ваханне ялсмале воттаргвац хьона цун Ӏамало. «قالوا», аьлар цар: «ولا أنت يا رسول الله», хьо а воттаргвеций, хӀай Даьла элча? «قال», аьлар цар: «لا ولا أنا». Со а воттаргвац. «إلا أن يتغمدني الله بفضل ورحمة». Дала сона къахетам бе, камаьршо я, со ца вохийте. «فسددوا وقاربوا». Шоай Ӏамал тоаелаш, АллахӀа гарга гӀолаш. «ولا يتمنين أحدكم الموت». Шух саго дог дахане, дог ма дахалда валарга. ХӀана? «إما محسنا», дика хӀама деш хила тарлу из, «فلعله أن يزداد خيرا», цу дикангахь соввала тарлу из, нагахь санна цо валар саца тийса из вахе. «وإما مسيئا», или же во Ӏамал еш саг хила тарлу из. «فلعله أن يستعتب». Цо фу де тарлу аьлча, цо тоба даь, цу во Ӏамалах юхавала тарлу из. Из хьадис дийцар Бухари ва. ТӀаккха Дала Ӏазап далар даькъаза баьннача наха, из АллахӀа еш йола нийсхо я. Цар хьадаь дола хӀама бахьан долаш. Масала, керастал даь хиннад цар. Или же во Ӏамал яьй цар, Дала ма де аьнна йолаш йола. Хийла Дала гешт ду хьона иман дилла болча, но Ӏосал яь болча наха. Даже кхыметтел цар доккхий къинош даь дале а. ХӀана аьлча деррига мишта дувцаш да, Даьла ларг дувцаш да. АллахӀа шийна лой гешт даь, цӀенваргва из лай, шийна лой Ӏазап лургда цо. ХӀана, Дала йоах Къуръан чу: «إن الله لا يغفر أن يشرك به», Дала шийца ширк дара гешт деш вац хьона, «ويغفر ما دون ذلك», из доацачоа гешт ду хьона Дала, «لمن يشاء», ший лайначоа. ТӀаккха даькъала хиннари даькъаза ваьннари яхар фу яхар да? Даькъала хиннав яхар, из малув аьлча, из иман дилла вола саг ва хьона, иман дилла, ший имана тӀехьа дӀакхелха вола. ХӀана аьлча ялсмале гӀоргва из Даьла камаьршонца. Цудухьа цу сагах, цу иман диллача сагах даькъала хиннар аьнна цӀи тиллай хьона. ХӀана аьлча бокъонца долаш дола даькъала хилар мичахьа, сенгахьа да? АллахӀа лаьна аьттув баларгахьа да хьона шийца иман дилла. Цо цунна тавфикъ далар дий, вот из я хьона истинное счастье. А дукха из эрсий меттала. ХӀана аьлча из иман ма дий, ший мел долча диканна ларде из. И моллагӀа доцу лаьга кхоачаш дола бала бий хало. Из хало атта хиле дӀайоал хьона цо иман диллар бахьан долаш. ХӀана аьлча АллахӀа болх берзабу цо ший, болх тӀабул цо АллахӀа. Декъаза ваьннар яхар, из кераста саг ва хьона, ший керастал тӀехьа веннаш вола. Шийга, из Даьла Элчан даӀват шийга дӀакхаьча долаш а, дин дӀакхаьча долаш а, шийна далилаш оттадаь долаш а. Из ва хьона жожагӀате гӀоргвар. Цох цӀи яьккхай хьона декъаза ваьннар аьнна. ХӀана аьлча бокъонца декъаза валар, из фуд аьлча, АллахӀ ца вовзаргахьа да. АллахӀ ца вовзаргахьа да хьона бокъонца декъаза валар. ХӀана аьлча цунна хац, кераста сага хац, ший Даьла вий хац цунна, ший дин дий хац цунна, шийна Дала пайхамар вайта вий хац цунна. ТӀаккха и гучахьа долаш дола ниӀматаш дий, ший мел дола ниӀматаш, из цунна гарга цхьаккха тайпа пайда беш хилац хьона цунна, цхьаккха мах боацаш хул цунна, цунна гарга. ХӀана аьлча из мишта вах аьлча, глубокой душевной пустоте, эрсий меттала аьлча. Иштта вах из, хӀана аьлча цхьаккха тайпа умиротворени яц цунна. Цо чувствовать дац Дала шийна денна дола ниӀматаш, чувствовать дац цо, хӀана аьлча ший Даьла вий хац цунна. Из бӀаргагуш да-кх вайна, мел дукха баьхий нах ба, дуккха-дуккха рузкъа долаш шоай мел ца ховш, цхьаккха тайпа ирс шоаш доацаш. АллахӀа веза болаш бола нах бий, солихь бола нах. Цар цхьаболчар аьннад аьнна дохк: «من وجد الله», АллахӀ кораваь саго, «ما فقد شيئا», цхьа хӀама дайна дац хьона цунна. «ومن فقد الله», АллахӀ воаваьчо, «ما وجد شيئا», цхьа хӀама корадаь дац хьона цунна. «وما ذلك», из дац хьона, «إلا لأن معرفة الله هي رأس كل الأمور». Из дац хьона цунна АллахӀ вовзар хилар бахьан долаш мара ший мел долча хӀаман корта. АллахӀ вовзар. «نسأل الله», Даьлагара вай дех-кх, оалаш хиннад цар, «أن نموت على الإيمان», цу имана тӀа вай дӀакхалхар, «سعداء غير أشقياء», даькъала хинна долаш, декъаза даьнна доацаш. Амин. Цу дуӀан. ТӀаккха Дала Къуръан чу из белгалду вайна. Дала йоах: «يوم يأتي», кхоана къематдийнахьа доагӀа дола ди. «لا تكلم نفس إلا بإذنه», цу Даьла пурамца мара саг йистхургвац. «فمنهم شقي وسعيد». Царна юкъе декъаза баьннараш хургба, даькъала хиннараш хургба. «فأما الذين شقوا», декъаза баьннараш, «ففي النار», жожагӀате хургба хьона, «لهم فيها زفير وشهيق». Царна цу чу детташ мухьараш хургда, узамаш хургда. «خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك». Цу чу хургба хьона уж даим болаш, сигаленаш, лаьттанаш мел долча хана, даже цул совгӀа. Хьал Даьла шийна лайнаш дола хӀама хьадеш ва хьона. «إن ربك فعال لما يريد», хьа Даьла шийна лайнар хьадеш ва. «وأما الذين سعدوا», а даькъала баьраш Дала, «ففي الجنة», уж ялсмале хургба хьона, «خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك». Даим хургба хьона уж ялсмала чухьа, сигаленаш, лаьттанаш мел латтача хана, е цул совгӀа. «عطاء غير مجذوذ», Дала царна даь дика хургда хьона из, тӀаккха доазув доацаш. Укх боарама кхоачам ба бакъ вай. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.